Bawathi. Ndibulise kumphathi wale nkonzo ezifike kangaka. Ndibulise kwinkokheli eziphuma kumabandla ngamabandla. Ndingacalulanga ngoku ezimabandla ezininzi. Omama ngokunjalo, ootata, umzi wasezibeleni. Ibandla liphela. Ifemeli isihlobo zalamane. Ngelihle igama likaKristu. Undihlontile ubhishophu. Bawathi. Akafuni udaqhele. Hayi, uthi ungumfundi. Kodwa ke Akafuni. akafuni. Hayi uyangena nje. Amen. Kodwa eyona ndawo ungayilibali phambi sibhale egameni lebandla lamaTempile. Hallelujah. Siyafuna ukwenza umbulelo kokuqala kwinkonzo ezikholwayo. Ah, bawathi. Kwibandla kuphela. Ndibonile iMpumalanga ikhona apha, iWestern Cape ikhona, Freystata ikhona. Noxa ingathi bambalwa kodwa bamelwe. Ndizawungxengxezisa kwakhona upresident waseCape Town, Western Cape, akekho. No ikhona nenkokheli eyenye uStemela kwapha iWestern Cape naye akakwazanga ukuphumelela ngenxa yeemeko ezithile. Ufuna ukuthi ke ezombulelo ungazenzisi. Umbulelo efemelini. Sisebenzisele le femeli. Mhlawumbe kuyanyanzeleka ndibulele siyinkonzo. Kwade kwakwesi sigaba endiqinisekileyo ukuba sabe siyovala sisasebenza. Andifuni ungena emazwini kodwa kubantwana bakamama kuphela ufundisiwe futhi bathethile oomama. Eyona ndawo ufuna ungena kuyo kancinci yile yesi sigaba sokuya kwakhe emsebenzini. Wabuya wafika wenza utshintsho olungu. Futhi wayibamba ivangeli ngendlela etshisayo. Ndiyafuna nixolele wathowisa ulayini. Wazibonakalisa kwinkokheli. Hey, Nkosi yam, bawathi. Washukumisa oomama, ndiqinisekile ikhona into abashiye nayo. Futhi ebengasacompromise Ah, Nkosi yam. Ah, bawathi. Ebengumkwezu. Ebengacompromise. Akwaba mama ningayibamba kulo. Akwaba ningayibamba. Kubantwana bakhe ungumntu wethu. Futhi nani ningancekwa izwi. Phambili endleleni. Kuba eyona nto yoninceda lizwi likaThixo. Umntu ngamnye kwikona zabe kuyo kuba zayamanisela uThixo. Ifuneke ngoku elowo nalowo azame ukumila, aphume incam, anzule kuye uKristu. Ukuze nasi ii-challenges Yes, bawathi. zobomi akwazi ukumelana. Kunjalo ngokheli. Uthi uDavide xa ethetha noGadi, Amen. ndididekile kuye. Hey! Masendisiwele esandleni sakho thina. Isandla ndingaweli esandleni sakho. Into ethetha ukuthi nathi ngokukwethu family masiwele esandleni sikaThixo. Ndiyabulela ke ngalo mazwi ambalwa. WanguSithixo angasikelela amazwi awekule ndawo awathambisa ngomsebenzi wakhe kude kusemaphakathi. Sizawuphakama ke ngeculo elizukileyo sizokwamkela. Babekhona.